Mba'éicha joaitépa hína péina ko ñandy arete guasuve ñamog̃uahẽ chupekuéra peteĩ añua guasu mombyrymi guivémante. Ko cuarentena-gui ñane rejapaite mombyrypa ojuehegui. Así que a lo mejor nde che angirũ aime amo España, Argentina-gui ha ne nde sy oĩ ko'a Paraguáipe, a lo mejor alguno la membykuéra ñaime ko'a Paraguáipe ha ñande sy oĩ la España ha la Argentina ha ndikatumo'ãi ñaime hendivekuéra. Upévare ko árape iporã ñamog̃uahẽmi chupekuéra peteĩ añua guasu a pesar de la distancia. Ha chéngo en honor a las madres, pe ñande sykuéra rehehápe ko árape añe'ẽsemi penendive la San Pablo ohai'akue ñande en el libro ko Ñandejára Ñe'ẽme de Efesios capítulo 6 versículo 1 hasta el versículo 3 he'i ñandéve péicha, Peẽ ta'ýra ha tajyrakuéra, pemomba'éke pende ru ha pende sýpe, pejerovia rehe Jesús rehe. Upéva niko hekopeguante voi. Tupã rembiapoukapy tenondegua niko he'i, Emomba'e nde ru ha nde sýpe, ha upéva rejapóramo, he'i, reikove puku hag̃ua ha revy'a hag̃ua ko yvy ári. La nde revy'a añetetesérõ ko yvy ape ári ha reikove pukusérõ avei che angirũ, ko'ápe jareko la Ñandejára mandamiénto. Ha pévango pe Ñandejára ñe'ẽme, pe karai ñe'ẽme he'i péicha, Honra a tu padre y a tu madre. Ha ñande la ñamomba'eguasúva ñande sy ha ñande rúpe, pejehovasa, pevy'a ko yvy ape ári ha pejeikove puku ko yvy ape ári, péva peteĩ promésa ndéve g̃uarã ha chéve g̃uarã avei. Chéngo aiméma va'ekue avei heta ára la tetã ambuére. Ha aiko tiémpope upe rupi ahai va'ekue la che sýpe g̃uarã peteĩ ñe'ẽ yvoty. Ha upéva akompartise penendie mbykymi ha ikatúva. Pe og̃uahẽ la pende sýpe avei iporãitereivéta. Che la che sy ja opytu'úma jepe, péro opyta ñane apytu'ũme la ñande sy rrekuérdo. Che symi marangatu, péicha ambohéra la che ñe'ẽ yvoty. Che symi marangatu ndéve g̃uarã ahaíva. Ne mborayhu che añuãva ha nde pukavy che mopirĩva. Nde rekove che momorãva ha nde rapekue che inspiráva. Ñandejára rembiapokue nde kuña paraguayaite. Rehechauka va'ekue chéve tape porã memeténte. Aipota oikuaa maymavéva che symi marangatuete. Ha'e pe ipypore ndaipóri ombojojáva, Tupãsýme ojoguáva mba'e porã memete. Ne ñe'ẽngue che mandu'árõ ha'ete ku rohechapáva. Ahendúvaicha erérõ pejupáke ñasena. Ja japytũma lo mitã pyhare ko og̃uahẽma, guyrakuéra opurahéima ohótama ko oke. Ha peẽ pende rupápe ani penekeko'ẽ. Og̃uahẽvo ko'ẽju, nde ndénte oremombáyva ha upépe orerenóiva pejupáke lo mitã, ja'uvarã ja oĩma, mbarete jajahupíma ñasẽ hag̃ua tenonde. Péa pe ñe'ẽyvoty ahai va'ekue che che sy rérape ha aipota emog̃uahẽmi avei pe ñe'ẽyvoty péa nde sýpe ko árape ikatu hag̃uáicha oiméramo oikovéita, oiméramo opytu'úma katu la che sýicha, alguna vez por la gracia de Dios ñañuãta chupe amo yvága. Ñandejára taneañuã che angirũ ha especialmente tanderovasa ko árape ha ndéve ha nde sýpe avei.